E-lec'h a dud eu añse pedañ, met ne vez ket selaouet o fedennoù. En em c'houlenn a ran neuze penaos emañ ret pedañ aveit bout selaouet. Ur Bibl hag a zo komz Doue eus pezh mat penaos Doue a glev ur bedenn hag a respont dezhi. Er psalm 145 e lennamp emañ tost an Aotrou Doue doc'h ar re a c'houlenn e harp. Er psalm 91 e tisklêrfe an Aotrou Doue e respont d'an hini a c'houlenno e harp. Met perak ne respont ket Doue d'holl ur pedennoù? Ur Bibl a lâr eh eus pedennoù ha ne vo james selaouet doc'hte, rak ma sañvant a galonoù lan a bec'hed hag a fallante. A-hend-arall, Doue a respont kentir ma wel ennomp un tammig keuz ha glac'har. Un Aviel a gomz deomp ag ur publikan hag a chome e lost an templ hep kredañ mem sevel e zaoulagad doc'h Doue. Skoagn a rae ar boull e galon en ur lâret Man Doue, diarflaouet em c'heñver, rak n'en don 'met ur pec'hour. Doc'htu en dez Doue selaouet ar bedenn-mañ, rak ma save hag ur galon glac'haret. Ret eo ivez pedañ hervez volonte Doue. Ur Bibl a zisko deomp emañ santel, just ha madelezhus volonte an Aotrou Doue. Ret eo enta pedañ er santelec'h, er c'haerted hag er garantez. Lâromp aveit achiv emañ ret goulenn e anv Jezuz-Krist. En Aviel hervez Sant Yehan e lennamp Holl ar pezh a c'houlennahet e ma anv a vo roet deoc'h. Etre Doue hag an dud eh eus unan hepken, Jezuz-Krist. Drezoñ e sav ur goulennoù betek Doue, drezoñ e tichen pardon an Aotrou Doue àr ar re gablus. Pedañ e anv Jezuz a zo anaouit e elloud hag e evreu, ha lakaat hor fiañs en e veriteù hep somm. Gwechall e chom boar an Aotrou Doue doc'h ur goulenn goulennoù c'haer. Perak? Ya hepken ar gwir. Kendalc'hamp-ni da gaout fiañs ennañ rak karantez en dez doc'hemp ha ne glask nemet hor mad. Selaouamp bremañ doc'h un istoer lec'h m'en dez Doue respontet d'ur bedenn. Un deiz e-pad ur brezel, e-kreiz ar mor Indian, ur lestr a Vro-Holland a zo kaset en dan dre an tennoù. Unan ag ar vartoloded, William MacDougall, a-c'houde euriadoù a zalc'h penn d'an houlennoù. En un taol, eñ a wel pell du-hont diouzh ur vag. Ur bedenn gredus a dach en e galon ha eñ da nañval nec'husoc'h trema ar vag-hont. Met siwazh, setu ar vartoloded é sevel ur ouel aveit pellat a-zoc'htoñ èl m'en dez gwraet lestri arall. Neuze e hud e walleur da Zoue. O man Doue, eme-eñ, gwraet ma kouezho ar ouel en-dro. Kouezhel a ras. Ho trugarekaat a ran, man Doue. Eñ a dostaas doc'h ar lestr, e voe ar vartoloded é klask sevel ar ouel en-dro. E korf un herrad e voe pignet ar ouel doc'h ar wern. Man Doue, ne laoskit ket èl-se, gwraet ma kouezho. Hag e tigouezh ar burzhud, ar ouel a za d'an yaz, eit ur wech oc'hpenn. Hag ur amzer da-hont da nañval betek ar vag. Ya, ma zud vat, Doue a selaou ur bedenn. Ha goulennet e vez-c'hwi sekour getoñ? Perak ne gwraec'h ket-c'hwi hiziv, get fe? Deuit davat Jezuz, anavet eo hor pec'hour ha dizoleit ho pec'hedoù. N'en dez ket hepken pardonañ e fall dezhañ, met lanañ ho kalon a bec'h hag a laouenez. Dre Jezuz ha drezoñ hepken, en ho po ur vuhez nevez hag e kavfet un hent ho kaso betek rouantelezh an Neñv. Er gwez un Doue en dez vennet, o madelezh em par. D'ar Groue santel kristenion, Kan am gloer ha melasion. Kan am, kan am, kan.